Sinerissatsinniit ilanngutassiat oqinnerusut saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Vinterbadning, tassa ukiumi kinisimaarneq, Qaqortumi atugaaleqaluttuinnarpoq. Januaariinnarsuarmilu kinisimaariat peqatigaagut. Kiam ipileratta ikissagat. Ja. Januaarip qaammataani Qaqortumi issisiutip nullup missaaniikkaluartoq. Taanna ikiffissaq kisimi. Oqortaqaaq. Uku arnat sisamat imaanut ikiartorput. Suffiannguaq siornatuut ikisarnikuusimavoq maleruutiinnarlugu. Anniakkut kammalaatigut aamma allat. Taava uerusoornakuluorluni. Una ikanngaanniit maanngarluni. Ataqi. Tassa aana. Uanngaanniit. Sapaatip akunnera tamakkiavarput massakkut. Weekend tamangajaasa ikivugut. Imarpara. Astapaalip nillertumut immamut ikisimagaangami malugussutsit tamaasa misigisarpai. Qanoq ikeqqaarnerminngaanniit taamaaleriarluni kisianni ingerlaleraani malugisinnaalerlugit nillertikkiartortut isikkallu, assallu. Qaqiniapallu immaqa qanoruna kakillaaluusanneq malugisinnaallugu nilleq, timi tamaat nilleq. Allanngunnami sianiit tamarmi aniasi. Aniasi, qanoq tuunerpa. Iluarusunnarluni. Søndagsavisimiit vinterbadning, tassalu nillertumik naluttarnerup pitsaaqutaanik allaaserisamiit tigulaarilaasaagut. Nillertumik nalunnermi timip akiuussutissaa pitsaanerulersarpoq. Uumammi nappaataasinnaasut sukkornermillu nappaateqarneq pinaveersaartinneqartarput. Nillertumilu nalunnguartartut inuit nuannaartuunerusartut tusaamaneqarluarpoq. Qanorluunniit ukiutigigaluarpoq. Qanorluunniit ima nillertigigaluarpoq. Kisianni arnat sisamat immamut ikisarput. Taakkulu arnat sisamat imaanut ikissagunik Qaqortumiit 2 kilometerit missaani ilummut iterlaap tungaanut pisuttariaqaqqaartarput. Soorlu uani takuneqarsinnaasoq apisimammat mittarfissap tungaanut aqqusinissaq biilerfigineqarsinnaajunnaarsimammat pisuttut. Imannak qiiananngilaq soorlu. Taamaallaat taamatut aamma sukangasoq. Timi sukangalaarpoq. Ai, taamatut. Sakkortulaarpoq. Kisianni ajunnginnerulaarpormi ila. Kingullermernninngaanniit nillerneraa. Ja. Ila. Kisianni arfininngormat suli nillerneraa. Kakka. Uanga massakkut nillernerutippa. Pipaluk Lund Olsenip nillertumik nalunnguarneq misilittagaqarfigereerpaa. Siullerpaamik immaqa ukiut pingasut matuma siorna. Kasersuarmi, Kasersuup sinaani. April majakkinni. Tassa suli sikoqartik kisianni sinaa aatsitsilernikoq. Kasersuup sinaatut arpareeraangama apuutinnginninni ikipallattarpunga. Taava aatsaat maannakkut aallarteqqivippara novembarimi, novembarip ingerlanerani. Kisianni ukiut tamaasa ikisarpunga, kisianni taama akilikitsigisumik ikisarneq unitsinnikuugaluarpara. Nilleqaaq. Pipaluup nillertumik naluttarnini nissuminut iluaqutigisarnerarpaa. Pisittarama, pisorujoortarama. Taava malinnarnerpaasarpoq niunnut. Soorlu pisillunga maanga ammukaruma. Taava immaqa niuk arlaattugilaat atereernikuullugit. Silaannaq nillernerusut. Silaannaq nillikkulooriarmat. Ikereeraangama qummukaraangama malugisarpakka soorlu niuk iluartorujussuuvoq. Qanoq tuunersoq soorlu anersaarterpaluttoq tamarmi. Aatsaat tassa. Astafaalimut uteqqariarutta. Timini immamut nillertumut tupatsereeraangamiuk iluarusunnerujussuaq misigisarpaa. Allannguusunut tamarmi salinneqarluni. Soorlu kiagilluta maanngarpugut tamarmik salillugu kiaginneq peerlugu. Salippalukkaat tamaat amera. Iluarusunnartukuluummat. Kuannini saitariliaq. Saitara. Saitara. Taava suli malugisinnaalluni nilleq. Aa, tassa. Ila. Kisianni kissatsikkiartuaarusaarluni atisalereernermi. Plastikki soorlu imaattoq ulluinnarni tamarluinnatta atugaralluinnartarparput. Plastikkili qanoq atornaveersaarneqarsinnaanersoq pillugu qupperneq Facebookikkut ukioq manna aallartilaartoq pilersinneqarpoq. Mamakujuttorutta, saftitussagutta, erruigutta, ila plastikkimik taasagarput inuunitsinni atugareqaarput. Naak immaqa tamanna ulluinnarni eqqarsaatigineq ajoraluaripput. Plastic Not So Fantastic, tassa Facebookimi qupperneq inunnit ukunanit pilersinneqarpoq. Tassani anguniarneqarluni plastik atornaveersaarneqarnissaanik qaamarsaaneq. Plastik tamaavik ajortuunngilaq. Ataasiaannaruna atortakkat uagut, føler jeg, uagut imaattornerup sissueqquunnarigut, uggornarnermut immamut pissappata. Taavalu tamaavik sinerissami najugaqarluta. Immamut pissappata ukiorparparpassuit arrortinniartussaagamik pinngortitap. Arrortinnginneranilu nerisatta imarmiut piniakkatta nerisussaallunikku. Plastic Not So Fantastic januaarip aallartinnerani pilersinneqarpoq. Aallartitsisulli ilimagisimanngikkaluarpaat piffissap taama sivikitsigisup iluani ilaasortat 2500 missaanniittut ilaasortarineqalernissaat. Tannginnaq takullugu taama amerlatigisut inuusoqutiginnittut. Nuanneq. Plastic Not So Fantastic pinngortitamut eriaginninnermut qupperniuvoq. Taamaammat soqutigineqarnera nuannaarutigineqaqaaq. Eqqissiallannarluni toqqissiallannarpoq ikinngitsugut pinngortitamik eqqarsartut. Tassami pinngortitamik paarsinissamik eqqarsartut. Nuanneq, tupaallannaq, amerliartuinnavinniarunarput. Aamma immaqa pinngortitamik paaqqinnittut, tassani ilaasortaanngikkaluarlutilluunniit aamma inooriaatsimeereerami. Altså, uanga eqqarsarpunga aanaakkutsinnut apersorutta qanoq iliortarsimanersut. Tassanili aanaakkuttaaq inooriaasaaneereerami pinngortitamik paarsineq, piniakkamik atorluaaneq. Inooriaasitsinneereerpoq, taamaallaanuna una inooriaaseq nutaajunerusoq, mingutsitsinerusoq. Qupperneq una qanoq atoqqiisoqarsinnaaneranik siunnersuutinik aallerfigineqarsinnaavoq. Assersuutigalugu suut plastikkiunngitsut atorneqarsinnaaneranik imaluunniit qanoq atoqqiisoqarsinnaaneranik siunnersuutinik imaqarluarluni. Imminut ilikkarfigisinnaagatta Nuummi immaqa engangsik eqqarsaatigineruagut, sineriak immaqa inooriaasaaneereerpoq uagut eqqarsaatiginikuunngisatsinnik. Taava imminut aallerfigisinnaaniassagatta. Kissaatiginarpoq aamma taamaammat tamarmik, sumiikkaluaruilluunniit periarfissaavoq ilaasortaanissat, Københavnimiittorpassuaqarpugut Kalaallit Nuunnikut ilaasortaasut aamma siunnersuillattaartut. Så kissaatiginarpoq tamatta imminut ilikkarfigissasugut tigulaarinnissasugut. Arlallit aamma siunnersuutigereerpaat gruppimi imaattoq. Nittartakkamik uani suut pisiarineqarsinnaasut. Taava tassa aamma soorunalimi, pisiniarfinni nunatsinniinnaanngitsoq kisianni aamma soorlu internettikkut pisiniartoqarsinnaagami. Kisianni naluara misissorluarnikuunngilakka qanoq akisutiginersut imaluunniit tamakkualu. Kisianni periarfissaapput aamma taakkua. Nuannequtaa tassani aamma uanga gruppimi aatsaat malugilerpara taamakkuninnga aamma pisiassaqartoq. Plastic Not So Fantasticimi aallartitsisut Pipaluk Lynge Rasmussen kiisalu Gitte Titussen Facebookimi quppernermi kisiat suliaqarnianngillat. Massakkut suliniutigaarput pisiniarfinnuinnaanngitsoq kisianni aamma suliffeqarfinnut allanut arlaannik allagaqarniarluta, plastikki tassami killilersoriartuaarniarlugu atorneqarnera. Kisianni aamma misissoqqaarusupparput imaattoq. Oqaannarusunngilagut plastikki atorunnaarsiuk. Aamma imaasiorusukkatta, siunnersuuteqarusukkatta, aajuku allat periarfissat. Taamaammat massakkut misissueqqaarujoorpugut, suunuku allat periarfissaasut, plastikkiunngikkaluartoq, pitsaanerusinnaasut. Pappilissat, ja, bambus. Assigiinngitsorpassuit. Imaluunniit arrortissinnaasut plastikkit isikkullit, ila. Pisiniarfiinnaannginnamik, aamma suliffeqarfippassuit, tassa plastikki atortorujussuugamikku. Aammami eqqarsaatigigaanni plastikki akikitsunnguuvoq suliarissallugu. Qanorluunniit aamma tassa sananeqarsinnaavoq. Taamaammat atorneqartorujussuugami. Taava kisianni allannguuteqanngikkutta, iliuuseqanngikkutta, taamatut ingerlarujuinnassagatta. Taava tassa, taamaammat aamma suliffeqarfinnut tulluussinnaagami taamatut allageqaarutta. Qamuteralannik angalanermi ajutuunnginnissaq anguniarlugu Sisimiuni paasititsiniaasoqaqqammerpoq, tassa Sisimiuni qamuteralattartut peqatigiiffiata ingerlammagu. Saqqummiunneqartullu ilagaat apummit matoorussaasoqassagaluarpat annanniutaasinnaasut. Taava pointikkaanerpaat naammassilerutta taakku imminnut unammissapput. Piareerpugut. Qamuteralaat tandrøderinik taarsiinermut sukkaneqqusaatitsineq. Eqqaamallugu paarlaannissai. Ja, Lars ajugaavoq. Ujaasilluni ujakkamik nassaareqqaanniutitsineq. Janno. Nassaarivippasippat. Qamuteralaallu rimmiinik toraajuneqqusaanneq. Aakkulu qamuteralaat Taseralimmi scenimut paarlersuarmilu inississorneqarsimasut kulturip illorsuata iluani takusassat nalinginnaavallaanngitsut. Siunertarivaa maani sinitsinnut Sisimiormiut snescooterinik soqutigisallit tamarmik ataatsimoortinnissaat. Meeqqat, inuusuttut, inersimasut, utoqqaat, arnaangutit tamarmik ataatsimut naapeqatigiinnissaat. Qamuteralattartut, tassa snescooterertartut, peqatigiiffiat Qamuteralaat aaqqissuisoralugu assigiinngitsunik sammisaqartitsisoqarmat pinnguarnerinnaanngilaq. Sillimaniarneq qamuteralatsillunilu ajutoortoqassagaluarpat iliuuserineqarsinnaasut atortorineqarsinnaasullu paasititsiniutigalugit sammineqarput. Ajunaartoqarnikuuvoq arlaleriarlugu, taava kisianni tamakkua pinaveersaarniarlugit snescooterneq nuannersuutikkusullugu, sillimaniarneq assut pingaartipparput. Aamma eqqartuillattaartuaannarpugut matoorussaanissamut tunngatillugu atortorissaarutit suunuku pingaaruteqartut. Taavalu angalaaqatigiinnermi ileqqorissaarneq, angalaaraangatta qanoq angalaartassaagut, ilagut nakkutigissavagut, qanoq amerlatigivugut, assigiinngitsorpassuit angalaartilluta atortarpagut. Inersuarmi piumasunut misileraatinneqartut ilagaat truckerimik taaneqartartoq apummit sisoorfigitittoqassagaluarpat ujarliut. Taakku siunnersuutigisarpagut snescooterertut tamarmik peqarnissaat. Mikisuaraasarpoq, qiteqquteqartarpoq nammattagaq. Taava taanna apup iluani sisoorsimanermi snescootereqataasut ajornannginnerusumik ujaarlersinnaavaa apummi matoorussaasoq sukkanerusumik naninissaa. Truckeri signaaleqarpoq. Taamaattumillu peqartoq apummit sisoorsimasumit matoorussaasimagunini truckeriata signaalia sumiinnersoq ujarneqarsinnaavoq, uanilu piviusuusaartitsilluni misilerartinneqarpoq. Apummit matoorussaasoqaraluarpat annanniutigineqarsinnaasut alla tassaavoq pullattagaq. Rygsækkiupput batterillit. Taava nusuttaaqarpoq. Taava nusukkaanni taanna nammineerluni pullattarpoq. Taava piffissaq aalajangersimasoq malillugu nammineerluni nineqqittarpoq. Taava taamaasilluni apup iluani anersaartorfissat periarfissatit amerlisarput. Ukiut qulit kingumut qiviassagutta atugaavallaarnikuunngillat. Ukiut tallimalluunniit kingumut qiviassagutta tamakku tamaani atugaanngivipput. Immaqa Europakkunni sisorartartut atorneruaat. Kisianni ukiut kingulliit marluk tassani Nuummi ajunaartoqarnerata kingorna assut pingaartilernikuuarput. Truckereqarnissaq, matoorussaasunut nassaarsinnaanissaq anguniarlugu. Taavalu Ukua taskit pullattartut. Matoorussaalernermi aamma iluaqutaasinnaammat. Sisimiut timaatungaani qamuteralaffigineqartartumi sivinganerpassuaqarpoq. Massakkullu ukiuunerani apingaatsiarnikuulluni angalaarnermi mianersorfissat eqqumaffigisariaqarlutik. Ukiut tamaasa nakkutigisarpugut sumiuna aput sisoorsimasoq. Taavalu aappaagussamut eqqumaffigalugu. Una ukiut kingulliit sisoornikuuvoq, sisoqqeriaannaavoq. Aamma sisoorfiunikuunngitsulluunniit aamma nakkutiginiartarpagut. Nalunngilagut sumiinnersut aamma snescootereqatitsinnut oqaatigisarpagut. Taavalu sikut nangaassutigineqaraanni aqqutaasimanngitsut sikut, suli iluamik sikulluarsimanngitsut taakku innersuutigiuarusuppakka, qulakkeeqqaaqqullugu ilumut tamakku angalaffissaanersut. Finn Lynge Frederiksenip erseqqissarpaa peqatigiiffimmut ilaasortaagaluaraanniluunniit qamuteralannik angalasartut tamarmik namminneq angalanertik akisussaaffigigaat. Qasigiannguani januaarip ulluisa 17-iat tassa ippassaani ulloq immikkuullarissuuvoq. Tassami Qasigiannguani seqineq kingumut nueqqippoq. Sila issikkaluaqisoq, kiinnat nuannaartut. Erinarsorpalaaq. Ataatsimoornerlu. Tassaana 17. januar ulloq Qasigiannguarmiunut persuarsiorfik. Naallu nuialluni ulloq taannarpiaq seqineq nuinngikkaluartoq pisarnertut persuarsiutigivaat. Seqiniliarpassuimmi takutippaallusooq qanoq Qasigiannguarmiunut januaarip 17-iat pingaaruteqartigisoq. Siullermik tamassi tikilluaritsi seqinertaarfik 2019-imut seqinniarnermut. Ullumikkut seqinniarnermi Inussuttuut Qaavaniaasiit innuttaaqatigiilluta ataatsimoorpugut seqernup nuinissaanut erinarsorfigiartorlutigut ataatsimoorfigiartuutaa. Taavalu seqinniarnerup kingorna unnukkuutaani pisussaq katersortarfimmi pisussaavoq. Unnuulli ingerlanerani nipilersortuarlunilu assigiinngitsunik sammisassaqartuartussaavoq. Maani ataatsimoorluta erinarsuutigisiartagannguagut immaqa siulleq aallarniutigineqarsinnaavoq. Tikilluaritsi seqinertaarnitsinnut pilluaritsi. Nuannisarluarisi. Pingaartittartorujussuuara naasulerituujugama naasunnguit seqinermut pajunneqartartut misigisarakku. Anersaakkut, timikkut, tarnikkut, sutigut tamatigut pinngitsoorsinnaanngilarput. Tunniussaqartaqaaq. Taava uanga angerlaraangama nerilluartarpunga. Imaattoq, seqineq takuisiuk? Naa, imaattoq, pujornermik. Qanoq ilissi piareersarpisi atuaqatigiillusi? Immaqa seqinilioriarluta, nassatassatsinnit nassarluta maannarpugut. Taava aamma arlaannik soorlu sutugassaqartarpisi? Suu, kakaovitortarpugut, bowlertortarlutalu. Illit ulloq taanna qilanaarisarpigit? Suu. Sooruna? Atuarfimmi qiortaaqatigiilluni, nipilersornermik tusarnaarujoorluni, taakku. Seqineq nuisaleraangami taava tassa ila qaammareertulerparput aasariarput. Soorlu suna illit qilanaarinerpaasarpiuk taava? Asimiilluni. Taavalu. Imaattoq. Arlaannik feriarluni. Seqineq arlaannik oqarfigissagaluarpit qanoq oqassagaluarpit? Tikilluarit. Suminngaanneerpisi? Uanga Ilulissaaninngaanneerpunga. Kullorsuaq. Taava sususuisa maani? Efterskolertugut. Qanoq ilissi aamma sumiiffissinni, aggerfissinni aamma seqinniartarpisi? Suu, januaari 13-ianni. Og februar 12-ianni. Qanoq ippa ulloq manna maani misigalugu? Pikkunaalaarpoq seqineq nuinngitsoq. Ajo. Taava qanoq ilissi piareersarnikuuisi? Seqiniliorpugut. Seqiniliorpugut. Suna qilanaarutigisarpisiuk seqernup nuisalernerani? Kiassioriarnissaq, palernissaq. Qimussersinnaalertarpugut qaumaneritillugit, qaumanerit sivisineriai qimusserlutik sivisunerusarluni. Seqineq nuisaleqqaaraangat ississuartaraluartoq anigortarparput. Seqineq oqarfigissagussiuk qanoq oqarfigissagaluarpisiuk? Nuisasuaannaleqqullugu. Tarrinngisaannaq. Ii. Seqinertaarsiorneq nangillugu unnukkut katersortarfimmi innuttaasunut aliikkusersoqatigiinneq ingerlanneqarpoq. Soorunami ullumikkut aamma nuannaartarpunga seqinniartoqaraangat aamma meeraanitsinniillu taanna ingerlakkatsigu. Assorsuaq nuannerpoq. Pingaaruteqartorujussuaq aamma neriunnarsisarami inuunnit ingerlaqqinnissatsinnut. Taanna qaamanermi najussuinissaat assorujussuaq seqinermi perisuariaqartittorujussuusarpoq. Qilan taama nuannarisartorujussuaq seqineq qilanaartoq. Seqernup nueqqinnera Qeqertarsuarmi aamma nuannaarutigineqarpoq. Kaperlareerluta aasiit kingumut qaammariartoqqilerpugut. Tamanna malunnartinniarlugu timersortarfimmi innuttaasunut aliikkusersuinerit ingerlanneqarput. Aliikkusersuisut ilagaat Piitannguaq Alaufesen aammalu nipilersortartut nuannarineqarluartut ullorissat Mads Grønvold aammalu Malu Reimer appisimaarput. Nipilersoqatigiit ullorissat tikeraarnerat iluatsillugu pulaarlugit oqaloqatigilaarpakka. Taalliortoq erinniortorlu Mads Grønvold Qasigiannguarmioq Qeqertarsuarmi seqinertaarsiornitsinni nipilersoqatigisartakkanilu Malu Reimer appisimaarput. Innuttaasunillu nuannisaartitsipput. Mads Grønvold arlalinnik nipilersoqateqartarpoq. Agguataarlugit atortarpai. Aammalu ullutsinni nipilersuutit ajornannginnerulerneri eqqaallugit. Ukua massakkut ullorissat kingornussinnikut ullorissat juniorinik taasakkakka. Uanga junioriarinngakkit taava. Tassa taakku ullorissat juniorit banderivakka. Saniatigut Malu Reimer. Tassa taanna ullorissanik pilersitseqatiginikuusara. Tassami. Taanna massakkut uterfigineruara uani naleqqunnerusutut imannak. Nipimi allanngujaatsumi taanna pigisaqarmat imannak ilinniartitassaarpiarani. Taanna qujagisarpara. Anisinnartuulerpaangalu, uerinnartuulivikkama, inujuannarsinnaanerpunga, atasigami naavittoq. Nipilersoqatigiit ullorissat ukiut arlallit qaangiupput saqqummerneraniit sulilu nuannarineqarluarlutik. Sulilu nutaanik pilersitsisarluni ingerlavoq. Nutaaqalaartuaannarpoq imannak ukiut tamaasa ila. Malunnarpoq taanna immaqa ukiumut marlunnguit pilersittarpakka suli. Suu, tassa ullorissat ingerlapput. Maasi ukioq aallartittumi pilersaaruteqareerpoq. Qaammatillu tamapajaavisa qaaqqusaasarpoq. Ukiup sinnera aaqqissuussiffigineq ajorparput kisianni soorunami qaaqqutittaqaanga immaqa imanna. Qaammatit naanerit tamaasa nipilersorfigisinnaasarpakka ilimagereertutut. Aamma siumut qaaqqutereerpeqarpunga. Maasip nipilersoqatigisartagaa aammalu nipilersoqatigiit ullorissani saqqummersitseqataasoq Malu Reimer, Malup Maasi tusaqqaarpaa 1976-imi piginnaanilli qaangiutsimi peqataasoq. Tassanngaanniilli malilersimavaa. Guitarerneq, basserneq, pattanneq. Tassani ilinniarfiginikuullugu aamma soolot Lange aamma qujaffissaq. Taakku Hansikkut aamma ilagisarnikuuakka. Taava tassanngaanniit aallartialermat ullorissat peqataaginnavippunga 80-imi cirka. Malu Reimer Sisimiuni saniatigut nammineerluni nipilersortarpoq. Namminerlu assigiinngitsunik suliaqartarluni. Aammalu CD saqqummernikooq ataatsimut 5-6-imi peqataasimalluni. Taava massakkut ukua Maasip suliai suliarinerusarpakka imatut nipiginngikkaluarpoq kisianni nuannarigakkit nipilersorneq. Maasikkut Malulu ukiut 37 Qeqertarsuarmi nipilersornikuunatik tikeqqinnertik nuannaraat alianaarpullu. Sianerfigitippunga juulleriartortoq. Maasi aperisimagaat taava Maasi taasimagaminga. Taava Maasi piumammut malinnarlunga ilaaginnarpunga. Imaallaat ukiorpassuit maaniinnikuunanga maaneeqqippunga. Appeqqaarnikuuvugut maani Pikani Katersortarfimmi 82-imi. Hansilu Maasilu Angunnguarlu uangalu. Taakku. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut, eqqaamallugu aaqqissuisoqarfitsinnut allassinnaagavit e-mailerlutit, tassa sinerissatsinniit aajusaq@knr.gl. Marlunngorpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.